De los creadores del Puente Caucao llega Tomé, el paradero de micros que se encuentra al revés. Ponga atención a las siguientes imágenes y dígame que la posición de esta construcción no es, por decirlo menos, insólita. Estas imágenes se han convertido en todo un viral en las redes sociales. Y es que solo en Chile pueden pasar este tipo de cosas, ¿no cree usted? Nuestro equipo de mañaneros se dirigió a la región del Biobío para ver con nuestros propios ojos y consultarle a sus habitantes qué opinan de esta arquitectura tan particular. Bueno, a mi parecer está mal, lo hicieron mal, el paradero debería estar de la otra forma, pues digamos, con la posibilidad que el que se refugie en ese lugar pueda tener visibilidad para ambos lados en cuanto a los vehículos que transitan por este lugar. ¿Y por qué está al revés el paradero? Al revés. ¿Lo colocaron así, pues? ¿Lo colocaron al revés? Sí. ¿Y usted sabe por qué lo colocaron al revés? No sé. ¿Y no le parece extraño que esté...? Bueno, todos dicen lo mismo, es que por la cuestión, por el viento. Por el viento. ¡Increíble! A ver, digamos las cosas como son. ¿Cómo se supone que las personas van a ver cuando venga la micro? Me imagino que todos llegarán tarde a sus trabajos, porque no creo que puedan ver cuando se esté acercando su locomoción. Pero bueno, todo en la vida tiene una explicación, ya que la Municipalidad de Tomé envió un comunicado donde afirman que el paradero fue construido el año 2009, asegurando que los habitantes de la zona pidieron que la construcción fuera construida con orientación norte, debido al sentido que tendría la lluvia y el viento en invierno. ¿Y a usted qué le parece esta particular construcción en la localidad de Tomé?